Ada teman-teman bertemu lagi dengan aku Raya. Di sini aku akan bilang, kalian pernah bertanya nggak kalau kalian tuh batuk mungkin kalian mengira, wah itu virus. Ya salah, itu tidak sepenuhnya benar. Karena di tenggorokan ada sisi yang sensitif, di mana ketika ada debu atau virus yang masuk, itu kulit yang sensitif bakalan kasih sinyal ke otak kalau itu gatel. Jadi kayak jadi kayak gatel. Tapi karena otak gak bisa garuk leher, tenggorokan lah. Nah itu makanya otak membuat proses pengeluaran mengeluarkan dahak atau virus dengan angin yang kencang yang keluar dari mulut, dan itu disebut batuk. Jadi batuk itu cuman proses untuk berusaha ngeluarin virus yang ada di tenggorokan kita, tapi jangan dianggap tidak serius ya. Coba untuk ke dokter kalau sudah begini. Dan semoga Anda subscribe dan like channel aku biar bisa mendukung channel aku jadi lebih baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.